Eiho veng haosapu atupa hin nampi taona ahi jeh a chu alou thei lou ahi jeh a, veng sung dan hon jong ichup kha lou ahitan, kiphat lam um lheh in. Sound hi ha, hi iga hi anim le naphun gu kit uvin. Hijeh chun conductor hon ahin hilchen chu aphan, veng sung haosa ho le khomite hon jong Pathen ingailutnau atahsan a agin jeh uvin, boina le dan imacha ichung uva lhun khumsah pouvin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Keihon jong tujan chun, laiya ichapau Lalcha ama chanu thina chun kache uvin. Baro makhai a kahung kile uva, baro makhai a chu jan an kaneh u. An kaneh chai uva chu pung khat hung val ta, pung khat makhai a chu keiho venga tua thipa hi kaga toupi kit u, pung ni makhai a in kahung kile u. Hitia chu jan khovah kei a chu kholai kalen u ahin. Tujingkah chu athou jou sang jong kaum tapon, kanang kang gam uvin katim ho jong keiho jong. Counselling bol ding pang lhu lele ding katahsan in. Iba kilo dam, Lasim pan. Eingailutna eisol kacham lou a, Pakai natoh kakhin ahi tin. Pathen kathangvah jin. Sum le pai neh le chah lona na kitong hile tuni ho hi kiding talou ding. Kihon lou jongle kho tapoi kita kimu dai tan. Taho veranda dima um u. Tua imat te vang chu Saikul kom ipi ham, Ukhrul langa pat a hung ahiuvin. Gamla tahtah gari asang asang a kireserve a hung ho chu. Kala le ta donlou a koi thei ahi tapon. Pakai in eisol nau icham lou a chu kibol thotho kitong thotho. Hiche ho thahatna chu nangho taopehna jal ahi. Inampi uva itao khomna jal u ahin. Lhagao ma iti ho itao nau chu khat le khat ikisuhkhah nauva hitia hi pan ilah u ahin. Nampi ho, taokhom ho jouse chunga jong kipa thu kasei e. Chun tujan a chun, hou jong kakihou man pouvin keiho hi. Nilhah til hin ball kichep ding thanom uvin, kachate kichem a che uvin, kichep kichai nailou a chu, gollhang pa chu in lang ahin jot ahitan. Thuphon um ding hinte, ahung lhai dan khu katin. Akichepnau ground a chu, aloi ho chu adalha ama changa hung lhai ahitan. Hichea chun Gabriel vilna umin, kanga lal dan chu kipah lheh jengin. Hichea thuchang eihetsah u hi ipi ham tile, Gabriel vilna hettohsahna atin. Nanampiu kangailutna a kasemtoh ding, kasuhtoh ding tia kapuina ahin. Hethem theilou ahilouleh, tahsan nasa chunga jong thilsoh ho jeh a lhadaina um tauvin. Keiman kapuina got le katupna, kalhunpi gotna gam chu lhunglel ding nahi tauvam ti hi Pathen in apohnat khat ahi. Lhepna tampi nato diu hichea chu kapuidoh ding nahiuve. Hahsatna tampi puma kapuidoh ding nahiuvin. Hiche chu lhadaina nei hih uvin e. Hiche chu lhadaina nei hih uvin lang, kisuhatna mang jo uvin lang. Tuchan hi, nalungtup u le naboipiu chu alolhin phat nahitai ti. Ipi jeh a nalolhin lou? Atahsan lal le, ahilouleh, Pathen houpina pam nom lou le, atahsan lou ho jeh le, chule ipi ham lhepna a, thohhatna adai jeh a chu, alhung ding pa le ichan ding pa hi ichan hah uvin asei. Tunia tahsan kicheh a, lunggil tah a, lungkhat ihi teng uleh, tua namaban uva jong nachan diu hi anai tai ti chu. Nalolhinna diu hi anai tai ati chu, Pathen kathangvah dan. Nalolhin chung Pathen in akoisa, nachung uva lolhinna chung Pathen in akoisa ahitan. Hiche chu nachanna diuvin tahsanna toh thohhatna poimo e. Ipi dinga lhadai nahiuvam? Ipi dinga lungthoi nahiuvam ti chu saupi peh thum jen lhing e tu chunga hung vil nau. Ahijeh chun, tilkhouna nasatah le Pathen lhagao pohnatna nasatah anei in, thilsoh ho jin lhadai pou tin, lungneo pou hitin, chule gam chungchang thu ijakai boipi jouse jong ken kahe nai. Nangho kigot tup masanga kana hetsah soh kei tai. Hiche bulb kikhai tabang hi chu blessing kiti hi. Achang ding nu, achang ding pa chun alona ji ahet lou ding le achang thei lou ding. Katupa Seiginlen khu pistol ho khu nakali kachohpeh chu. Atahtah pa chohpeh lang, apu ham kei ham, anao ham akap lih thei chu, achang kathunpeh ahile. Ahi chu amani ipi ham achoi chu ahet nailou ding jeh a chu. Lhagao thilpeh phattheina kiti jong hi, Achang ding ho kigot tuma achan ji ihet lou ahile, Pathen in mihing amohpeh lou ahi. Tahsa thilha houna lalna thu chu mi le, Pathen a kona haosatna jong amang them lou diu haosatna pe ngai lou ahi. Vaihom them lou diu jong chu lamkai a tun ngai lou ahi. Pathen in amuto chana hithei inte ti ho chu Pathen in anganse ji ahi. Hichun tuchung thuphon hi asao jep in Gabriel vilna hi thumakai hi aum in ahile, ipi ham langkhat na chun kipa min Diabol chu mun ot hih uvin ati pa hi nal kasa. Na lungthim u, na lhadai un, ipi ham na lung u sa i na nanun. Diabol chu mun ot hih uvin e, ti chu na galjona diu vin. Akhuti le, lungthoi le, lunglhadai le, thil tampi gel hi um ta diu tahsan in aum in. Hia chu Diabol chu mun na ot lou hel diu ahi, na lolhinna diu anai tai ti. Thilsoh jouse ken kahet lou a soh khat cha aumpoi. Nangho lhadai hih uvin ti chu. Tuna Pathen lhagao i vilnau ahin. Hiche chu jan lha ahi, pung 7 makhai a hi hung vil u ahin. Tua hi 14 July, Monday ni pung 8 PM le i hung vil diu ahi. Pathen thangvah man lang. Monday ni, jan pung 8 na hi Pakai vilna um ding ahi ti chu, bonchauva i hetna diuva kahin phondoh ahin tin kakipah in, tuni taona phat ma hon chong taona point in jang uvin la, in jang hin lau hitin. Damsel le kitup kei Pathen toh i kihoukhomna diu nikho ngah in, Pathen in eihoupi theina dingin taona nana pang cheh ute ti jong chu kahin tepna ahi, kakipah e. Janhi kahung din got le kading man tahih in. Jan a ipau phat hin thum pa chu hin clear phot ing kati na, kei hi, kei le Pu PS kam thei ji hon hin. Kamu a chu in. Donbul kal chu kangah lal in. Phat aman ding koi hijong kahepon, phat man ding ahung thum ahin. Anpuinu chu isopinu ahi jeh chun ka upa u ahi tile ngamsung chun, ahile hepa, phat naman ding ahile, hiti tin ti chun kakihou uvin ahile. I a jong tilou chun, akigung mim bam phe na ding di le khun aum in na. Tapan a phat mang di ho hin, isei nom isah nom ho, eiho ikihouto masat jiuva. Ima kihi hijongle lamkai pu le kei kom beh a hung a na. Alunggel a seinom pa chu koi hijongleu chun. Sei ding tunai kihou le jing le phat peh ding ti ho hi. Lungset tah in ana chepiu hitin. Akipana, Pathen aw ajahna, Pakai in ana kouna, tahsanna chu kipa mong mong a chunga kipa thu sei uvin. Ahivanga dih da ham, dihlou da ham ta. Khuto le khuna in Bible kavui an ti chu. Hiche chu eiho chepi dan ahipon ahi. Pathen thu kiti hi sim ding chepi ding ahin vui ding ahipoi. Hiche just lekha khat ahin na hiche hi. Adih tah na chu a Bible a lekha hi imacha tha neipon. Asit teng le athah a kiprint kit ji ahin. Athu hi ahi. Athu chu Pathen ahin, hiche chu nangin, nanop nopna navui le, hiche chu action hung um ding ahipoi. Hiche hi, ina bol jing u. Lai jong taona mang khat amin, ama jong hin, chaojang, khimu, dil ho, ponve, Meitei ponve neo ho khu. Alah jeh a mi get phung ho a avuisah ji ahin. Avui mi 10 val kamatdoh hin avui u chu kavet mong mong le. Hiche sese chu achoh jeh a taona mang hi kit na. Hiche chu mi get bula mi mulou kah a avuisah ji ahi. Hiche hi, eiho, i Bible u le eiho Pathen hou tia kona hung kikopi ahipon. Pathen helou ho chepi, doi le aichoi ho chepi a kona hung kileson thil ahi jeh chun, eiho tahsan chaten Bible akivui ngaipoi. Kabol kha dam, kabol khel dam nati jin nabol khel e kati nom e. Ipau chun nabol lala, nabol khel pen chu Bible navui chu nabol khel e. Pathen in tahsanna jal a navenbit ahi bouvin, Bible navui jeh a navenbit ahipoi ti chu kaseidoh nom in, akin akin a jong koimachan ivui lou diu. Sim a ta sim da set phat le paimang da thah kichoh kit e. A Bible hi hou ding ahipon, Pathen thu pa hi hou ding. Hiche chu ngailutna jal a kahin hilchen paipai hi, anoi seikhel lou a, nalung anop mo le, kimuto tin kihethem ute Jesu min in.